Yo bafethu, DJ SMS amatikiti ayafumaneka. Yes ke uVIP uyayifumana eShoprite, VVIP uyayifumana eShoprite. Ukanti ke uGeneral uyamfumana apha kum ukhona njengangoku. Yes ke nanga amatikiti akhona. Uyawafumana 200 rand itikiti uyilifumane ngoku khawuleza 079 038 1826. Yes, uzifumanele itikiti lakho okanye phaya ku-072 729 5384 khazifumanele itikiti lakho. iKapa Music Festival nge-30 kaNovemba ngecawa. Umsitho uyaqala ngo-10. Iingcango ziyavulwa ngentsimbi ye-10 kusasa. Kodwa wena khawuleza kwenzela into okokubana ufike ngentsimbi ye-8 uzawufika kuvuliwe, kodwa umsitho uyaqala ngentsimbi. Uzawudibana naye Blackstone Scorpion, Nkunze Bhubezi. Yes, niphathele imvumi enizaziyo nabo bonke sizawuza nabo. DJ Boss uzabe khona. Danko bafethu, sifumanele itikiti lakho ngoku.